Лука 20 бүлек. Бер көндө Гайса халыкты Алла йортында өйрәтеп, һөйөнөсле хәбәр игълан иткәндә, уның эргәһенә ак хакалдар менән баш руханидар һәм канун белгечләре килгән. Улар Гайсанан: Әйт әле, быларҙы эшләргә һинең ни хаҡың бар? Был вәкәләтте һиңә кем бирҙе? Дип һораган. Мин дә һеҙгә бер һорау бирәм. Тигән Гайса уларга: Әйтегеҙ әле миңә. Яхьяның һыуға сумдырыуы күктән инеме, әллә кешеләрҙәнме? Тегеләр иһә үҙара фекер алышҡан. Әгәр күктән тиһәк, ул ниңә һуң һеҙ уға ышанманығыҙ тип һораясаҡ. Ә инде кешеләрҙән тиһәк, бөтә халыҡ беҙҙе таш менән бәргесләр, сөнки барыһы ла Яхьяның пәйғәмбәр булыуына ышана. Ахырҙа Ҡайҙан икәнен белмәйбеҙ. дип яуап ҡайтарғандар. Улай булғас, мин дә һеҙгә быларҙы ниндәй вәкәләт менән башҡарыуымды әйтмәйем. Тигән Гайса. Гайса халыҡҡа ошондай ҡисса һөйләгән. Бер кеше йөҙөм баҡсаһы ултыртҡан, һәм уны йөҙөм үҫтереүселәргә ҡуртымға биреп, оҙаҡ ваҡытҡа сит яҡҡа китеп барған. Емеш йыйыр мәл еткәс, уңышынан үҙ өлөшөн алдырырға хеҙмәтсеһен ебәргән. Ә йөҙөм үҫтереүселәр хеҙмәтсене туҡмап, буш ҡул ҡайтарған. Хужа икенсе хеҙмәтсеһен ебәргән. Әммә улар быныһын да туҡмап, мыҫҡыл итеп бер нәмәһеҙ кире ҡыуғандар. Хужа өсөнсө хеҙмәтсеһен ебәргән. Уныһын да яралап ҡыуып ҡайтарғандар. Йөҙөм баҡсаһының хужаһы: нимә эшләйем икән? Ғәзиз улымды ебәрәйем әле, бәлки уға хөрмәт күрһәтерҙәр тип уйлаған. Әммә йөҙөм үҫтереүселәр уның улын күргәс, үҙ-ара: был вариҫ. Әйҙәгеҙ уны үлтерәйек һәм уға ҡала торған мираҫ беҙҙеке булыр тип һөйләшкәндәр. Улар уны йөҙөм баҡсаһынан алып сығып үлтергән. Инде баҡса хужаһы уларҙы нишләтер? Ул килеп йөҙөм үҫтереүселәрҙе үлтерер ҙә, баҡсаны башҡаларға бирер. Был һүҙҙәрҙе тыңлаусылар Улай булып ҡуймаһын инде. дип һөйләшкәндәр. Гайса иһә уларға ҡарап алғас, былай тигән. Төҙөүселәр яраҡһыҙ тип кире ҡаҡҡан таш иң мөһим мөйөш ташы булды тип, изге яҙмала яҙылған һүҙҙәр нимә аңлата һуң? Был таш өҫтөнә йығылған һәр кем селпәрәмә киләсәк. Ә инде таш кемдең өҫтөнә төшә, шуны иҙәсәк. Баш руханидар менән канун белгестәре Гайса һөйләгән ҡиссаның үҙҙәре тураһында икәнен аңлап, шунда уҡ уны ҡулға алырға теләгән, әммә баҙнат итмәгән, сөнки халыҡтан ҡурҡҡан. Улар Гайса артынан ныҡлап күҙәтергә үҙ кешеләрен ебәргән. Былары иһә, үҙҙәрен тәҡуа кеше итеп күрһәткән булып, Гайсанан бәйләнерлек һүҙ әйттереп, хөкөм итеү өсөн идарасы ҡулына тотоп бирергә ниәтләгәндәр. Остаз, беҙ һинең хаҡ һүҙ һөйләүеңде һәм өйрәтеүеңде беләбеҙ. Кешеләрҙе айырмай ҡарайһың һәм дөрөҫлөктән ситкә тайпылмайынса Алла юлына өйрәтәһең. Әйтсе, Ҡайсарға һалым түләргә рөхсәт ителәме, әллә юҡмы? Тип һорағандар Гайсанан. Гайса иһә быларҙың мәкерле ниәттәрен аңлап: Бер динар күрһәтегеҙ әле миңә. Бында кемдең һүрәте төшөрөлгән һәм кемдең исеме яҙылған? Тип һораған. Ҡайсарҙыҡы? Тип яуап биргән тегеләр. Гайса уларға: Шулай булғас, Ҡайсарҙыҡын Ҡайсарға, Алланыҡын Аллаға бирегеҙ. тигән. Тегеләр Гайсаның халыҡ алдында һөйләгән һүҙҙәренә бәйләнерлек урын тапмайынса һәм уның яуабына хайран ҡалып, бер ни өндәшә алмаған. Гайса эргәһенә бер нисә саддукей килгән. Улар үленән терелеүҙе инҡар иткән һәм Гайсаға шундай һорау биргән. Остаз, Муса беҙгә ҡанунда: әгәр ҙә кемдеңдер өйләнгән туғаны балаһы булмайынса үлеп китһә, ул тол ҡалған ҡатынға өйләнһен һәм үлгән туғанының нәҫелен дауам итһен тип яҙып ҡалдырған. 7 бер туған була. Беренсеһе өйләнгәс, балаһы булмайынса үлеп китә. Уның ҡатынына икенсеһе лә, өсөнсөһө лә, ҡалғандары ла өйләнә. Әммә 7 туғандың береһе лә бала ҡалдырмай үлеп ҡала. Аҙаҡ ҡатын да вафат була. Шулай булғас, үлеләр терелгән ваҡытта ул ҡайһыһының ҡатыны буласаҡ? 7-һе лә уның ире булған бит. Гайса уларға былай тип яуаплаған.
Был дөнья кешеләре өйләнә лә, кейәүгә лә сыға. Ә үленән терелергә һәм киләсәк дөньяла яшәргә лайыҡлы иҫәпләнгәндәр өйләнмәҫ тә, кейәүгә лә сыҡмаҫ. Улар үлә алмай, сөнки фәрештә кеүек буласаҡтар, һәм үленән терелеп торғанға күрә Алла балалары буласаҡтар. Ә үленән терелеүҙе Муса инде күрһәткән. Янып торған күгән ҡыуағы тураһындағы хикәйәлә ул Раббыны Ибраһим Аллаһы тип тә, Исхаҡ Аллаһы һәм Яҡуб Аллаһы тип тә атаған. Алла үлеләр Аллаһы түгел, ә тереләрҙеке. Алла өсөн бөтөнөһө лә тере. Был яуапҡа ҡарата ҡанун белгестәренең ҡайһы берҙәре Остаз, һин яҡшы әйттең. тигән. Бынан һуң бер кем дә Ғайсаға бер нәмә тураһында ла һорау бирергә баҙнат итмәгән. Ғайса иһә уларға: Мәсихты Дауыт тоҡомо тип нисек әйтә алалар? Дауыт үҙе үк Зәбур китабында: Раббы Аллам хужама әйтте: Мин дошмандарыңды аяҡтарың аҫтына баҫҡыс итеп һалғанға тиклем уң яғымда ултыр. Дауыт Мәсихты хужам тип исемләй. Шулай булғас, Мәсих нисек итеп Дауыт тоҡомо була ала? Бөтә халыҡ тыңлап торған саҡта Ғайса үҙенең шәкерттәренә былай тигән: Ҡанун белгестәренән һаҡ булығыҙ. Улар оҙон кейемдәр кейеп йөрөй. Баҙар майҙандарында үҙҙәрен ололап сәләмләгәндәрен, ғибәҙәтханаларҙа алғы урындарҙа һәм мәжлестәрҙә иң түрҙә ултырырға ярата. Улар тол ҡатындарҙың мөлкәтен үҙҙәренә ала. Кешеләр күрһен өсөн оҙаҡ итеп доға ҡыла. Ундайҙар тағы ла ҡатыраҡ хөкөм ителәсәк.